Reka mbifurize umugora mwiza nanone abanywanyi b'ibiganiro byacu turabahaye ikaze turabahaye mwiriwe mwese mu makuru akomeye cyane akomeje kugenda aravugwa muri kano kanya amakuru ari karagaruka nubundi kubikomeje kugenda biratangazwa turibanda kubiriko biravugwa mu Burundi mu karere k'ibiyaga binini ndo hirya no hino mu isi turagaruka ku mutekano politike diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Turi kuri uyu munsi w'Imana cange kwa Mungu igenekerezo gikenda ukwezi kwa Ntwarante 2025 dore ingingo nkuru tugiye kugaruka muri kino kiganiro cyacu cyuno mwanya. Amakuru ari karava mu gisirikare c'u Burundi nkuko amakuru akomeza kugenda adushikiraho aravuga yuko ingabo z'u Burundi zasabwe gukora ibishoboka byose kugira ngo zibuze umuhari M23 kugerageza nubundi kwigarurira ibice bigiye bitandukanye cane igisagara ca Uvira nkuko bigaragara. Amakuru avuga yuko ingabo z'u Burundi zasabwe rero kuba zotangaza ibyo zokenera byose ariko zikaba zigomba kuburizamo rero igitero cyaracyo cyose cyo kwigarurira iki gisagara nkuko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Amakuru yihuta cyane akomeza kugenda atugeraho rero aravuga yuko ibigendanye n'ubuhunzi canga se guti zabo mu bice bimwe na bimwe biriko biragaragaramo canga biratutumbamo intambara bikomeza kugenda bibandanya ndetse batari bakeya bakavuga yuko nyine iyi ngwano biraza kurangira nyine n'ubundi irashitse nga muri kino gihugu cacu c'u Burundi nkuko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga. Amakuru yihuta cyane avuga yuko muri Uvira igisirikare cy'u Burundi aricyo kiri imbere mu bikorwa bigendanye no gukora amaposition mu bigendanye no kuburizamo nyine ibitero bya M23 nkuko bigaragara. Murasazo bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ingabo z'u Burundi zirakomeje koherezwa nubwo hari ibihuha bivuga yuko rero zaba zaravuye zimwe na zimwe zoherejwe gushyikira FARDC kugira ngo bahagarike AFC canke M23 nkuko bitangazwa n'abatanga buhamya benshi nkuko bigaragara. Abatanga buhamya baravuga yuko ingabo z'u Burundi ziri ku muhanda w'igihugu nimero ya 5 cane kuri axe ya Ruvungi Uvira ku birometero 10 gusa uvuye ku birindiro bya AFC canke M23 n'ubundi nkuko bitangazwa na radio mpuzamakungu ya France RFI nkuko bigaragara. Ibi biruko nguko mu gihe n'ubundi abanyepolitike bamwe na bamwe na cane abakorera mu buhungiro bakomeza kugenda biyamiriza ibiriko birakogwa n'ingabo z'u Burundi bakaba bariko barasaba yuko nyene ku ruhande rw'abarundi leta y'u Burundi yakura ingabo z'u Burundi muri Republika Iharanira Intwaro ya Kongo bavuga ko irangwano n'ubundi bariko barishoramo irimo kugenda irasubiza inyuma Burundi ndetse irasubiza inyuma abanyagihugu. Mu Burundi hari bamwe bafise ubwo bavuga yuko ingwano ikomeje kugenda iragaragaza canga ibonekeza muri ivyo bice iteye impungenge dore yuko amakuru dufise dore yuko amakuru rwose adafise vumba avuga yuko M23 yabiko irabiri irasatira igice cya Tanganyika nkuko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga cange nkuko bikomeza kugenda bigaragara. Ibi byaba ari ibara remere cyane ndetse byaba ari n'akamaramaza nkuko bikomeza kugenda bigaragara aho batari bakeya bakomeza kugenda bashimangira ndetse bakanagaragaza neza yuko nubundi mu game M23 yaba yamaze kugota mu bice bya Tanganyika byaba ari ibara remere cyane ndetse byaba ari akamaramaza nkuko bikomeza kugenda bigaragara. Ibi biriko biravugwa gucya mu gihe rero nubundi izi ngwano bivuga ko zikomeje kugenda ziratera nubundi ibibazo biremere cyane abanyagihugu mu Burundi bavuga yuko ibigendanye n'imibereho cane mu gisagara ca Bujumbura bikomeje kugenda biratera amakenga aho gushika uno mwanya amakuru dufise n'ubundi avuga yuko ibigendanye no kubona inzu nga mu gisagara ca Bujumbura nyine bigoranye cyane bivanye no kuba hari bamwe bariko barahunga bava mu buseruko bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Turagaruka ku nkuru zikomeje kugenda ziravugwa aho nyine leta zunze ubumwe za Amerika yatangaje ko yataye muri yombi uwitwa Ishimwe Diodoni wamenyekanye nka Prince Kid nkuko bigaragara. Uyu nguyu yarashakishwaga n'ubutabera nkuko byuma bigaragara nyuma yo kwagirizwa ibyaha by'ubushurashuzi nkuko byuma bigaragara. Ndabahaye ikaze mwese mu makuru n'ibiganiro byacu byo kuri uyu mugoroba. Twizere ko mumeze neza, twizere ko muri amahoro, twizere ko mukomeje kumererwa neza cyane.
ikaze kuba twumviriza bari mu Burundi, abari mu makayitsi hamwe namwe, abari mu mavrihe amwe namwe, abari ku mitumba imwe n'imwe, mu ntara zimwe na zimwe, mu bisagara ndetse mu micongora bigize igihugu c'u Burundi, mwese ndabahaye ikaze mwese. Niba ari ubwa mbere ngaha ndagusabye byonde kwanditse sabone kugira uco waronka amakuru n'ibiganiro byacu, ubane natwe gatanu kuri gatanu ndetse abatari bakeya nyine mushitse hano mubashe kuba mwotanga n'ubundi ibitekerezo ku makuru tubandanya kugenda turategurira ndetse tukabashikiriza nkuko byoma bigaragara. Ikaze kuri mwebwe mwese n'ubundi amakuru n'ibiganiro byacu tutatangurire ngaha mu gihugu c'u Burundi. Nubwo igisirikare c'u Burundi gikomeje kurungikwa kenshi n'ubundi mu buseruko bwa Republika Iharanira Intwaro ya Kongo, aba basirikare bariko bararungikwa nyine ku mvu zitandukanye ndetse baranafise ubwoba bw'uko ingwano zimwe na zimwe bashobora kuzazikiriramo cyane nk'uko bigaragara. Amakuru avuga yuko nubwo n'ubundi igisoda c'u Burundi kiriko kirifashisha zimwe mu ntwaro ziremereye cyane, ariko n'ubundi ngo ntacyo bivuze kuko n'ubundi byaramaze kugaragara yuko atabushobozi bafise na bukeya bwo gusubiza inyuma umuhari M23. Amakuru avuga yuko ingabo z'u Burundi ubu tuvugana ariko arizo zahawe amabwiriza ndetse n'amategeko yuko zikwiriye gukumira ku bugero rudasanzwe nyine cyane cyane abasanzwe barakorera muri Kivu y'Amajyepfo, muri Uvira bakaba bategekwa kubuza umuhari M23 kwigarurira icyo gisagara. Icakora amakuru dufise muri uno mwanya avuga yuko n'ubundi umuhari M23 wamaze kwigarurira n'ubundi wamaze kugotagota n'ubundi mu bice bigiye bitandukanye, uko amakuru akomeza kugenda tugeraho ahitwa hafi na za Tanganyika canke mu ntara ya Tanganyika. Abatangabuhamya bavuga yuko ingabo z'u Burundi ziri ku muhanda w'igihugu nimero ya 5 cane kuri axe ya Ruvungi muri Uvira, ni ku birometero bishika ku 10 gusa uvuye ku birindiro bya AFC nkuko rero bitangazwa na RFI. Imihari imwe n'imwe bivuga ko n'ubundi yaraturutse i Bukavu nyuma yo gufatwa n'umutwe witwaje ibigwanisho M23 kwigenekerezo g'14 uku kwezi nkuko byoma bigaragara kwa kabiri nyine mu gizindi zoherejwe ziva mu Burundi. Umubare wabo nturomenyekana neza kugeza ubu, ariko intego irasobanutse ngo no kurinda Uvira, umujyi uherereye ku nkombe y'ikiyaga ca Tanganyika, ngo utagwa rero mu maboko y'abagwanyi ba M23 nkuko rero byatangajwe n'abasirikare. Amakuru avuga yuko ibi byemezo byofashwe mu gihe n'ubundi batinya yuko nyine mu gisagara ca Bujumbura ashobora kuza kwibonekeza ingwano. I Bujumbura nkuko byoma bigaragara iterambere rya M23 n'abakuye iterambere n'ubundi i Bujumbura rero iterambere rya M23 yabakuye muri Kivu y'Amajyaruguru ibirukansa, ubu ngubu bakaba bari guhatirizwa n'ubundi kureba uko rero nibura barinda imbibi zabo. Rirakurikiranirwa hafi rero n'ubundi nkuko bigaragaraho u Burundi butinya kubona AFC n'ubundi ku marembo y'umugwa mukuru w'ubukungu wa Bujumbura nkuko bigaragara. Ni mu gihe umubano hagati y'u Burundi ndetse n'igihugu c'ubanyi c'u Rwanda wifashe nabi na cane muri iki gihe, kandi perezida w'u Burundi ashinza ku mugaragaro rero Rwanda agwagiriza gushaka gutera igihugu ciwe, nubwo aherutse gutangaza neza yuko hari abamubwiye yuko ibyo ngibyo bitakibaye. Nubwo bihagaze gutyo canke nubwo bihagaze bikomeje kugenda biravuga gutyo, n'ubundi umuhari M23 urakomeje gukora amateka nkuko byoma bigaragara canga nkuko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Hari amakuru avuga yuko gushika uno mwanya nyine nkuko amakuru akomeza kugenda aradushikira cyangwa nkuko amakuru akomeza kugenda aratugeraho avuga yuko abagwanyi ba M23 baba barimwe rero kwerekeza muri Tanganyika nkuko amakuru akomeza kugenda tugera bivuga. Ku munsi w'ejo hari kwa gatandatu igenekerezo ry'umunani Werurwe 2025 abagwanyi ba M23 baragaragaye ku irondo nyone ku misozi ya Karanga, Maroke ndetse no mu yindi midugudu ituranye na Kivu y'Amajyepfo. Ni mu gihe abanyagihugu bakomeje ibikorwa byabo bya misi yose atankomye. Ababibonye canke babyiboneye bavuga yuko n'ubundi abo bagwanyi boherejwe ku bwinshi bijeje n'ubundi abanyagihugu ko bafise umutekano, bavuga ko kandi ibikorwa byabo bya gisirikare bireba gusa ingabo za Republika Iharanira Intwaro ya Kongo n'ingabo z'u Burundi ndetse n'inyeshamba z'abazarendo.
bivuga ko kandi inyeshamba zahise ziharira umutekano ako gace mbere yo kwerekeza mu majyepfo y'uburengerazuba zerekeza mu ntara ya Tanganyika ku mupaka wo mu majyepfo rero n'u Burundi ndetse no mu burasirazuba bwa Tanzania ku kiyaga ca Tanganyika. Impinduka rero zirakomeye zifatika kandi nk'uko amakuru aturuka mu nzego z'umutekano bitangaza. Ibi byaje gutuma rero ingabo z'u Burundi zongera kugira ubwako ku rugero rudasanzwe, aho bivuga ko rero n'ubundi hahise haraterana inama idasanzwe, inama ya bamwe yo mu nzego nkuru zijejwe umutekano ngaha muri kino gihugu cacu ciza c'u Burundi. Hari umwe rero mu bapatiri ngaha mu Burundi yaravuze ati wanga kugarura ihene hafi yamara kurenga ukabira nkayo canga se ugabeba nkayo. Yaravuze yuko iyi ngwano abarundi bariko barisoramo canke barashoramo igisoda c'u Burundi izobabyarira amazi nk'ibisusa. Amakuru ngubu nyene arerekana ko M23 ngubu irimo gushira ingufu zayo mu majyepfo yiteguriye gutera imbere yerekeza mu ntara ya Tanganyika. Impamvu Tanganyika ari ingenzi, Tanganyika nimwe mu ntara 21 rero za Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo yashyizwe mu mwaka wa 2015 inyuma yo gutandukana n'icyahoze ari intara ya Katanga. Umugwa mukuru rero wayo Kremia uraherereye ku nkombe z'ikiyaga ca Tanganyika, ukaba ari zingiro rikomeye cyane ry'ubukungu hamwe n'abanyagihugu barenga imiliyoni 3. Iyi ntara yaragize uruhara runini cyane n'ubundi mu makimbirane yo mu karere nk'uko byoma bigaragara. Iterambere rya M23 kandi muri Tanganyika ryerekana kwaguka cane ku rugamba gakondo rumenyerewe n'ubundi muri Kivu. Abasesenguzi baravuga yuko iki gikorwa kigamije kugera ku nzira z'ubucuruzi n'ingenzi z'ibice rero n'ubundi bikungahaye ku mutungo nk'uko vyoma bigaragara. Iterambere riheruka kandi n'ubundi riratera impungenge zikomeye cyane z'ubushobozi bwa guverinoma ya Kongo mu kubungabunga umutekano, na cane nyuma y'amakuru rero avuga ko ibitero bitageze n'ubundi ku ntego ku bayobozi b'inyeshamba, ndetse na nyuma y'uko rero guverinoma ishyizeho rero imiliyoni 5 z'amadolari ya Amerika kuzofata nyine abo bantu nk'uko vyoma bigaragara. Mu gusubiza, M23 yarashyizeho imiliyoni 75 z'amadolari kuri Perezida Felix Tshisekedi, ibirushaho nyine gukaza umwuka mubi rero mu gihe inyeshamba zikomeje gutera imbere mu majyepfo, kandi FARDC n'abafatanyabikorwa bayo bivugwa ko kandi bamaze kwisanga baragoswe mu duce rero twitaruye twa Kivu y'amajyepfo. Indorerezi zikaba zibaza niba Tshisekedi n'ubundi azashobora gukumira gufata ibindi bice rero cyangwa aho rero inyeshyamba za M23 zizogarukira nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Amakuru yihuta cyane adafite ivumbi arasigura yuko ingabo za FARDC ndetse n'ingabo z'abarundi ubu ngubu zisa naho nyine zamaze kugwa mu kantu kuko zamaze kugenda ziragotwagotwa. Amakuru yibanze aravuga yuko rero n'ubundi mu Burundi hoba habaye inama iremere cyane, inama yo kurabira hamwe rero ingene ibintu byaba bimeze cyangwa se ibintu byaba bifashe. Bivugwa yuko rero ari inama yarongowe na General Prime Niyongabo, ariko kandi ntago higeze haratangazwa byinshi mu byagaragaye cyangwa se mu byavugiwe muri iyo nama nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Leta y'u Burundi iriko iravuga ibingibi nyine mu gihe ibikorwa bigendanye no kuba rero ngaha muri kino gihugu cacu ciza c'u Burundi hakomeza kugenda hibonekeza ibikorwa bigendanye nyine n'uru rugamba, bikaba bigaragaza neza yuko mu Burundi n'ubundi igikomeje kugenda kigaragara canke igikomeje kugenda kibonekeza ubwabyo giteye impungenge nk'uko amakuru akomeza kugenda tugera bivuga. Ingwano iriko irabera mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo irakomeje gutera impungenge abatari bakeya, kuko nga mu gisagara ca Bujumbura harakomeje kwibonekeza ibintu bidasanzwe biteye amakenga. Usibye kuba abanyagihugu bavuga yuko bateye impungenge n'umutekano wabo ushobora kuza gutosekara igihe icyo ari cyo cyose nk'uko vyoma bigaragara, biravuga ko hakomeza kugenda hagaragara ibikorwa bishobora kuza gutuma n'ubundi abanyagihugu barahura n'ibibazo biremereye cyane.
amakuru avuga yuko rero ibigendanye n'ibifungurwa ndetse n'ibigendanye no kuba wobona inzu ngaha nyine canke ibigendanye no gupanga inzu ngaha mu gisagara ca Bujumbura bigoranye. Muri Nyanza Lase abantu benshi barafashwe ubwoba rero no mwiheburo mu banyagihugu birakomeza kugenda byibonekeza. Abantu barenga 300 benshi muri bo rero akaba ari abakiri bato barafashwe mu gice cya Bukeye muri komine ya Nyanza Lase ni mu ntara ya Makamba mu monuko bushira n'ubundi Burundi. Umukwabo ukomeye cyane wo gusaka ndetse no guhagarika abantu barakozwe n'igipolisi gifatikanyije n'intwaro mu makomine ya Makamba, Mabanda ndetse na Nyanza. Bamwe mu bari barafunzwe nyine bararekuwe baratanze ihadabu. Iyo mikwabu yarabaye muri indwi turimo turasozera. Abanyagihugu bavuga ko habaye igikorwa kitategujwe giteye ubwoba. Kuva isaa 10 z'ubuca abapolisi ndetse n'abasirikare bakikuje n'ubundi amabarabara n'ubundi abanyagihugu barafashwe bavuye n'ubundi mu mazu bitanakunda ko rero basubira inyuma gutora ibibaranga. Ivyo byarateye ubwoba abantu benshi na cane cane abo mu miryango y'abahagaritswe. Muri rusange abakiri bato yari barashika ku 315 harimwo abakozi bo ku munsi ndetse n'abunguruza abantu ku makinga barafashwe muri icyo gikorwa nyine baramaze kwegeranywa mu migwi. Bamwe barajanywe mu makamyo y'igipolisi abandi barategekwa gukurikira abapolisi ku makinga nkuko bizoma bigaragara. Abo mu miryango yabo bafungwa rero baragiye ku biro by'igipolisi nkuko bizoma bigaragara ndetse ku biro by'igipolisi ca komine kugira ngo bamenye uko rero ababo bigenda, ariko baraciye bahura n'ikibazo cy'ingingo z'abajejwe intwaro yababatumye kuja rero kuzana amakarita ndangamuntu y'abafashwe n'ubundi abo bari bahagaritswe. Bahavuye n'ubundi bari kugwa batanze amafaranga 10,000 y'amarundi umwe wese kandi atagitasi ca leta bahawe. Abatoshoboye rero kuronka ayo mahera nyine barafungiwe mu twumba duto duto twa gasho ka komisariya aho rero bamaze ijoro ryose bahagaze kubera ari yatoya nkuko byoma bigaragara. Ingingo ya komine iyamirizwa n'abanyagihugu. Iryo hagarikwa kandi ry'abantu benshi ribaye iminsi mike nyine nyuma yishirwa rero ry'ingingo nshasha itegeka imiryango gutunga amakayi nyine y'ingo yanditswemo rero abantu bose baba rero mu rugo, harimo rero n'abapanze ayo makayi kandi agurirwa ku biro by'abakuru rero b'imitumba ku mafaranga 5,000. Arateye ibibazo rero mu banyagihugu babona ko ikiciro n'ubundi cyayo makayi n'ubundi ari kinini na cane. Bamwe rero mu banyagihugu basaba ahubwo ko hokoreshwa n'ubundi amakayi azimbutse amaherero asigaye akaziganirizwa nyine ikindi cane y'undi muri kindi gihe c'ubukene nkuko byoma bigaragara. Bamwe mu bakurikiranira hafi babona ko kandi uko gufata abantu bishobora kuba rero uburyo bwo kwabajeje intwaro muri komine ya Nyanza Lase barakoresheje mu ntumbero yo kwegeranya amahera kuko rero n'ubundi ikiringo kigomba rero gihere, ariko kandi nta gituma na kimwe rero n'ubundi cyatanzwe caratumye koko habaho ubwo rusako. Muri ico gikorwa rero ibibazo ni byinshi bitagira rero inyishu. Coba by'ukuri rero ari igikorwa c'umutekano cange icitwazo co kwegeranya amahera rero mu banyagihugu. Habandanya hari ukwibaza ibibazo bitari bikeya n'amakenga mu banyagihugu b'Inyanza basaba ko rero hoba umuco n'ubutunganye ku bikorwa byaba biriko biribonekeza. Hari n'abandi bavuga yuko ivyo bikorwa byaba byarakozwe mu rwego rwo kugira ngo habashe kuba horeberwa hamwe rero ingene ibikorwa bishobora kuba vyamirana cane mu Burundi mu rwego rwo kugira ngo begeranye cyangwa bace barafata n'ubundi abajya mu gisirikare ndetse n'igipolisi cy'u Burundi nkuko byoma bigaragara. Muri kino gihe amakuru akomeza kugenda aratugeraho muri uno mwanya aravuga yuko mu Burundi baba ariko barafata abantu mu buryo rero nkuko byoma bigaragara bariko barafata abantu mu buryo rero budasobanutse, bariko barabasaba yuko bakwiriye kwinjira mu bigendanye n'igipolisi ndetse n'igisoda nkuko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga cange nkuko bikomeza kugenda bigaragara. Amakuru yihuta adafise ivumbi aravuga yuko mu Burundi hoba harakenewe n'ubundi abajya mu
gisirikare. Amakuru akomeza kugenda aratugera aravuga yuko nubundi mu nama yabaye umunsi ku bajejwe umutekano mu Burundi yanzuye yuko zimwe mu makomine hagomba gutanguza kwiyandikisha abantu bashaka kwinjira mu gisirikare c'u Burundi. Abenshi barabitinye bivanye no kuba rero bariko barahita bararungikwa muri Republika Iharanira Intwaro ya Kongo mu bigendanye n'urugamba nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga. Tugaruke mu kanya turabiramwe ibindi bikomeje kugenda biravugwa.